Sôn am swyddi. Rôl hyfforddydd Ffitrwydd. Dyma Shez Rhys, ac mae hi'n hyfforddydd Ffitrwydd, ac mae hi'n gweithio ym Mhentref Chwaraeon Rhyngwladol Casnewydd, Pwllnofio a chanolfan tennis. Mae Shez am ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, beth am i ni ddechrau? Mae Shez yn gweithio gyda chleiant heddiw gan ddangos sut i ddefnyddio pwysau yn gywir. Rhaid i Shez wybod sut mae'r corff yn gweithio, sut mae ymarfer yn effeithio arno. Mae hi'n dysgu pobl sut i ddefnyddio'r periannau a phwysau yn gywir. Mae Shez yn helpu yn y dderbynfa, siarad â chwsmeriaid ac yn ateb y ffôn. Mae'n helpu cwsmeriaid i ymuno'r gampfa, rhag archebu dosbarthiadau ffitrwydd ac yn cymryd taliadau. Tasg nesaf Shez yw arwen dosbarth ffitrwydd. Mae hi wedi paratoi'r gweithgareddau ac mae pobl yn y dosbarth yn dilyn eu cyfarwyddiadau. O bosib, bydd yn rhaid iddi ddangos pobl sut i wneud yr ymarferion. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn ffit a sionc, dda am siarad â phobl ac egluro pethau, cyfeillgar a chymwyn asgar. Mae angen i hyfforddydd ffitrwydd hefyd, wybod sut i ddefnyddio'r offer yn ddiogel, wybod sut mae ymarfer yn effeithio ar y corff. Mae Shez wrth ei bodd yn hyfforddydd ffitrwydd, oherwydd mae ganddi ddiddordeb mewn iechyd a ffitrwydd, ac mae'n cyfarfod â phobl newydd a'i helpu. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru.